Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet Kohora mate Kaziranga National Park pen kachehoidun klok Karbi arong anparta Kohora malom tourism alongri pu kehok ajok longle ador dopik pu ajoine hadak malom kedo Karbi atum amena alongle ST kalidet akhei aphan kachijor pensi beha keklem lapen amena ahem kachepangreng-i. Tangte amena alongri lapen amena alongle kachijor pen beha keklem lapen amena ahem arit kachekim-i ke adunghet kedo Golaghat district anat Karbi alongle kedam pen mo joijoi pen Karbi atum alongri Golaghat district anat kedam-etji aphan ke hadak kedo Karbi atum le adai pache-en nangpo ma? Lapen mo Kohora malom alongle kevir ahut ke Karbi atum langdunding po ma? Mate Karbi kali pusi hokpo ma? Lahai akesung pen kepajokji aphan pura rat sai klembangphu Litsong Rongphar lapen KSA Rongmongve atum pini pen chiklo jonni aphrang Kohora alom nanghumrisi pherangke athengno lamthe chepaklanglo. Bonsita non ke dojoi kopi apotlone mate tangka pen tong kebai letsi padojoilo ma pusi ongdung havar arat atum pen jasemet Litsong Rongphar lapen KSA Rongmongve atum aphan ongdung havar arat atum pen karju padopon. News report, KTV News.